Huria! Tukua! Kia rite! Kōkiri! Coming in December, Ragamuffin for the first time in Auckland. One day, two stages, featuring UB40. Ice Cube. Just waking up in the morning, gotta thank God. Cypress Hill. Chronixx. Etana, and much more. Tickets on sale now at ticketmaster.co.nz. Treat yourself this Christmas with one of Samsung's coolest mobiles interest-free on our $39 no-term contract plan. Not only do you get heaps of data, minutes and texts, but you can add the super advanced Samsung Galaxy Note 4 for an extra $48 per month. Take amazing pictures with the Samsung Galaxy S5 for an extra $42 per month, or add the Samsung Galaxy S4 Mini for just $17 per month. Spark. Jump online or come in store now. Meet Orlando. I stole it, Ray! And Marire. Here's a little bit. Bucket. And the little radio station that brought them together. KKK to make your day. It's my radio station now. I haven't given up. I'm still going. You know, why do you think I'm out here washing windows? Triple K is still mine. Kia ora! We're on air at the On air. moment, I'll sorry. talk to you what? later, bro. He has no idea. I was so nice to him. Radio Puka, Friday 9.30 on Māori Television. Wārehurehu ana te tōnga o te rei tō Mangarau Tāwhiri. E huhū ake ana taku manu tau e ka kopa. Ki te tūārangi tui maunga, hokahoka tau ana ki te māhau a tārangatia ki Takapuaia. Te whāriki takapau o taku tira puta i te kāinga ururua e. Ka rangitāmirotia te ua ko Matekerekere te anganui mai, ngā mate huhua o te wa. Haere, haere, mai mai rā. Ngai tā manuhiri, rongo whakaata, te aitanga māki. E rangona i te rerehua o tō kakara o tō manaaki. Nei rā te aimihi nō te Kura Māori a Pariroa ki a koutou, te aukanga o tēnei whaitua. Mātou e kawe ana i ngā kupu a te iwi, nā rātou i whakawhiti tērā. Kaiwhakawāma, tohunga huarewa. I tā Tāne rareraua ko Hine-te-iwaiwa i ōki mai ai, tēnā koutou, tēnā koutou. Ka tūrara ki te mātatai e ikapahi mai ana, e kawe ana i ngā kaupapa o te wā, kai tamariki ana. Hei whakakapinga ōku kōrero, ki te kāriti o Turakina, nei rā te aroha o Te Kura Māori o Pariroa ki a koutou. Kia piki te ora, kia piki te māramatanga. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te kāinga o te hunga kua wehe ki te iwi nui i te pō, te mara i Waiorua tēnei te mihi a te wāhi tanuku ai te whakaro o te motu ki a Patua tamariki ko Paena e koe hei tohu ki ngā uri whakaheke mai i te mana o tua whakarere iho i te mana i te wehi o Ionui. Te whare wānanga o ia te nui o te wehi o te toa whakakaupapa. ki te pō hei mauri whakakaha i te hinengaro o tama o Hine. Te pae nei. Taku hui a ka manawa e, Aku nui, aku wehi, aku whakatiketike, Te ūkaipō tō tātou rā, Te ngā whakapaunga te kaha, Uhi atu rā te kupu maioha, Mōu nei whakamatika e. Te tiorotanga mai o taku hui e kai manawa, I te urupuia o te waiora. E tai aniwha! E tai aniwha, tukituki ai taua e aue. Tohe atu a tai tama, tohe mai a tai tama wahine. Kia whakapae ki uta, ki ngā toka. Te hangarau mai nei taku mōtoi kahurangi. Te ihi te wehi! Te ihi te wehi, te tapu me puta i te retotanga. Hihiri! Hihiri te kapo, kia rongo ai e. Te tiorotanga mai o taku huia kai manawa, I te urupuia o te waiora. E te hiere! E te hiere, o nehe. Matika! Whakataretare mai ki te rangatahi e hau nei. E hana! Rautaki ana te pikitanga ake i te ara tiatia, e te pou o te ao. Te hinātore! Te hinātore mai o te maramatanga. E kore au e whakaae, kia ngaro atu koe. Te tiorotanga mai o taku huia kai manawa, I te urupuia o te waiora. Hikina! Tēnā koe matatū, kaua e tū, matatenga. E kore e mōnenehu te pūmara. Ki ngā kupu! Ki ngā kupu o Petere Kounga, e te taonga matahiapo, te kotihitihi anō ka eke. Te tioro! Te tiorotanga mai o taku huia kai manawa, I te urupuia o te waiora. Hinga pai! Taku manu e popo e. E popo taku manu taueka. E popo taku manu tiake. Te iwi tahuri mai, whakawhiti a te rā ki te taitama, ki ngā hau e whā, nau mai haere mai rā, ki te waka, ki te ngākau, rangatira i te papa tongarewa, haere mai e papa. Taku manu taueka. E papa taku manu tiake. Hatiti aurea, toere kia kopa koe, te puta ki te muri, ki ai kopa te marama i te toko e te te mai o ngutu, te taitohu i te Ngāti Manu kua mahue mai nei ki te whakaara anō i tō rātou mana ki te awa o Taumārere, he hīkoi whakahē te mahi, whai muri i te kokenga whakamua o te kaupapa whakawhānui i te tauranga waka ki Ōpua i Te Pēwhairangi, i runga i te whakaae a tētahi hapū o Ngāti Hine, he hapū hei tā Ngāti Manu, ehara kau i te hapū whai pānga. Mō ngā kōiriiri, mātakitaki mai hei te haurua i te rima. Start taking card payments on the spot with mobile payments from Spark. It lets you take EFTPOS, credit, and even tap and go payments. So stop chasing invoices and start chasing business. Whatever your business is, or wherever it is. It works with any bank. Plus, there are no monthly payments, no term contracts, and a simple one off setup fee. Jump online now for more info. Spark. Never stop starting. Oh my goodness. I need, I need inu. Oh my inu costas. Inu. Taihoa, taihoa. Oh, drink. Anei, anei tō inu. Oh, kia ora. You need a rock go like this. Get up, join in. Kapa haka is all about having fun. Come on, get out, get out. Ah. Kia mau! Rāhoroi hei te rima, i runga i a Whakaata Māori. Ko te karere ia na te Taraipunara o Waitangi. He papa na Rangakino. Tēnei whakawhiwhinga te kotahi ōrau. Te kotahi Ana E kawea i ngā mahi o te wā kei tamariki Kei tamariki Kai whakawā Tohunga huarewa I tā Tāne rore Kaua ko Hine te iwaiwa I ōhaki mā Kia huhua ake ai I hakopa e hoki ana taku tira haere Ki te kainga i te ururama o te rā I te tōnga o te rā E tū ana a Whitireia o Rangituhi E titiro ia ki a Parirua, Raukawa e rere ana Ki te mana o Kupe i ka whiti matu e Tū ake nei ngā uri Ki runga o Rongoeka Ko Takapuaria Ngā marae o Ngāti Toarangatira e I eke mai tā Piahi I te heke tahutahu ahi I te heke tātara moahi I te heke mai rā hei ha hei Ka toki toki Ka toki toki Ka toki toki Tonu taku manawa Hei raki rani haka rapu ki raro ki te whenua Ia Kotahi te oma iwi koe ka toru e te whenua ka whāwhā te tangata Kotahi te o te aitanga Tiki, tiki, tiki hei ha! I pakipaki ki tēnei rōpū nei, Te Kura Māori o Porirua.